fai? Paez mentira, collacios, ¿eh? Fai un añu, naide daba un duru por esos guajes de terapia de grupu, y agora, ¿eh? Agora ni una perrona. Calla, a mí préstame muncho Belo. ¿Qué Belo, papa? Belo el cantante. Yo pensé que prestábate más Víctor Manuel. Velo pa creelo, faltosu, que me presta mirar pal programa. Pues a mí, ¿qué queréis que vos diga? A mí también me encanta el programa, sobre todo por la rubia, la Sonia Fidalgo esa, que me recuerda muchísimo a una novia que tuve yo en Ponteceso, ¿eh? Home, Gallego, claro, como ta curiosuca, ¿eh? Siempre pensando en lo mismo, ñocla, ñocla y más ñocla. ¿Sabes lo que tuvo mui bien, mon? La cena que mos distis, ¿oíste? Púsime como un xatu. Bajamos un piñón. Ai pa allá. Ahí está. Ai, hombre. Lo que pasa que ye que esta purina nun tien midía. El otru día vino a comer al abogaón y tuvimos que sacalu arroando. Uf, mon, ¿eh? Yo nun sé tú, pero yo ya toi refalfiao, oye. ¿Nun habrá manera de que me des un poquiñín de licor de piescu, que dicen que ye mui dixestivu? No, pues déxate, déxate, que yo toi fartucu tamién. Menos mal que marcho ahora col Kelly y col Turcas allí al cotillón. Y voi quemalo too na gogotera, papa. Tenéis que veme. Lo peto, póngome allí, dingui danga, dingui danga. Marcho pa allá. Vémonos luego, ¿eh, collacios? Para el carro, Benuri, ven pa acá. Tú nun marches d'equí hasta que dean les campanaes. ¿Cuándo se vio? Viésteslo, al final consiguiéronlo, va dar les campanaes la marquesina. La vieya repunante. Home, claro, la propia palabra lo dice. Noche vieya. Ja, ja, ja. Gallego, qué simpáticu yes. Teníes que tar de telonero de Manolín el Monaguillo. Y además, mira, va tar acompañá de tolos ayeranos, de Samba y de Sonia. ¿Y el de les greñes, el tu amiguín, nun va tar ehí tamién? ¿Quién, Baxerón? Sí. No, men, no, esi tará por ehí de For You, papá, a estes hores, oh.